Omuzaire wewe, iwe nyinente, abazaire baawe bashemereirwe. Baine okwesiima ahabw'emiliyoni. Bashukuru niye twibukirwa obwo akatwarwa bambe nitumwijuka Jwemba na Furedi Nshinja na Tandika. Samuel na Musasi Kamanda na Furedi baine okwesinga ahabw'emeroni Ruhanga obasa mazima kwombekyere Banyinenkuru nabo bamusima Kokana Mangureti na Idasi Frida na Rongo na Kamatenesi hamwe na Frida nabo bamwebaza. Amubaire bene, iwe nyinente, abazaire baawe bashemereirwe. Baine okwesiima ahabw'emiliyoni. Bashobora enyina nibakusima N'omanya Ronald Mwebaze Yenisani David Rutukana Abaho Abati Asimwe Nasani Simon Muhere Fure. Mukama asiimwe, ninsiima Ruhanga ahabwanyu. Amazina Ntahabwasi Robert, nimumanya shana abakuruga hare nabasiima. Reka ntandikire ahari eki ekidara naanye munyikizeho omukono muntuubireho. Nimwebare mwantambira, nimwebare abakunuye, nimwebare munonga. Ruhanga asiimwe ahabw'eizooba eri, nyowe ndeire ntinde kandi obugyenyi abandi boona nibabutiina. Nyowe tinkabukoraga naanye nabutandika izooba eri. Kwonka ekibaire ekimwe munonga kutiinda kyarumwe, Karingiri ku afiire, kyaba eky'amaani. Nambwenu banywani bangye aha abaingi abaingi tibari aha, n'abamwe baagyenda baaza kuziika aha. Kwonka ninsiima Ruhanga ahabw'omugisha gw'omuntu ogu agyenda nagwo. Imwe imwe abu Ruhanga yandeetera mukaija aha, ahabw'okuba nindeeba ebidaara ebi ikumi tihariho kidaara kyatsigarayo kitarimu bantu. N'obu haraatsigarayo obutebe enyima, nibubaasa kuba bwatsigarayo bukye. Mbwenu nimbasiima. Ruhanga asiimwe munonga. Ninsiima abantu bantwereire sente. Nimwebare kuntwera sente, nimwebare munonga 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 abantu aba abantweseize aha sente abu nagyenzire nabo. Naanye ninsiima akakiiko, mbanze mwemerere abantu abatandika obugyenyi obu, mwemerere bemerere aha mwakuba mutaizire aha. Mwemerereho kakye. Naanye ninshaba abantu aba ngu mubantwerereho omu ngaro. Nyowe mbe ntaine eki nkubaasa kyona. Hati ekyanshobera eky'omuzindaaro n'omu kuri okugamba ebikurimu kandi okiba waashutamire kandi obiteekateeka kandi otakyenda kugarukaho. Nimbanza kusiima Mutsigazi ahabw'okunkwatsa emirimo egi. Ninsiima aboojo aba batabani bangye, mbanze mwije aha nkashaba. Ninsiima bataahi bangye. Ruhanga asiimwe munonga. Naaniinyetaho David aije aha, takuza kugamba na Muhairwe Simon na Yonasaani. Mbanze mbagambire nawe n'oku ogu. Nyowe ku ndaabatanatanze mwije aha. Ahabw'eki naabeetera, hariho abantu abari muno. Samwiri naamureeba aha, yaagyenda nawe? Samwiri naiwe ninkwenda haaha na Kidiga. Mwije haaha. Ruhanga asiimwe munonga. Hati abo eki naabeetera, Robert yaataaha, Robert njujuure? Robert riga yaaha. Hati aba abandi bari haaha. Nene ari nkashi? Nene yaagyenda nawe yaagyenda. Hati abo eki naabeetera, Mukama abaheereze omugisha. Mwebare. Mwebare okunkwatsa, nimwebare okumpeereza obwengye. Mukama abiheereze omugisha. Hati nimbatanisizaho. Hati naamanya ni muramu wangye kandi orubaju nitatenda. Hmm? Eh. Hati aba bantu abamwe nimbaasa kwija kwebwa. Buri eitari nkahe? Hati ogu. Ni munywani wangye. Ni mushaija. Kwonka ahabw'enki ningamba ekyo? Akankunda munonga n'abandi boona nibankunda kwonka eki yankundiire munonga akashanga ntakubaasa kumwibaho. Nambwenu ogu omurundi gw'okubanza nkagyenda nawe orugyendo kyori kuza kumukundira kyarumwe kumuremeraho twamara ebiro bibiri tutakurya tutakunywa. Ntonda ente zaabo kandi nyowe nkaba ntaineyo nte nkaija naataasyayo bwanyima nkaba nkuratiire eze na mpora. Mpora yantweka ngu nze kutunda eze, ogu nabwo twagyenda kumwe ari okutunda eze ku yaahikayo baamuseera yampeereza eze naazipakira nkapakira ente 60 yampa omutabani naamushanga Kampala yaakwata ekitabo yaahandiika kureka eza mpora nkaba nzita aha akawunti ye. Naitunda naanyesiga. Reeba, naakunda Robert ogu. Mbwenu abantu, omuntu naamariirira ekintu eki arikuba arimu. Hati nyowe ku naabaire ndeeba saizi ye okaba nooshusha ngu takubaasa. Mbwenu Robert ekyo nyowe nikyo naakukundiire. Ahabw'okuba nyowe amagara gangye ebintu ni bibiri. Naakunda omuntu tinkubaasa kumuraba nyima. Ekyo nkakikorera, ija waateera ente waagimpeereza. Tihagira kumwe omu karuuru togarura bigyere nyima. Oruga kuriya oija okandondera aha oshusha ngu ori owa tauni hansi y'aha nari nari ori omwiriko gw'aha. Hati ogu, ogu Samwiri ni munywani wangye ekirikumanya n'abandi nimukimanya nawe naakimanya. Nambwenu abamwe bakaba batindiize obu akaruuru k'omu mugongo baatiina kwija kurugayo. Niwe yaarugire yaakwata ekishushani kyangye abantu boona baamutemberaho. Ninkusiima. Chairman w'NRM wa tauni kanso yoona. Ee, ninkikusiimira n'okunkunda. Nambwenu ija akampeereza aha enimi y'okubaaga enimi ei mbaagire omu bugyenyi omu eyangye ebaire etakumara. Nakyo ninkikusiimira Samwiri yebare. Nokunda okurira Simon ogwo okamumpa kumara emyaka ei ntaaha nawe nambwenu tinkubaasa kumurugaho kandi nawe takundugaho. Hati ogu, ogu ogu niwe maawe ento nanye ndi wa nyina ento. Hati ogu omu bakuha obwengye kandi we hati we nankizaho nitugyenda kumwe kwonka hati we kandi andaba ahabw'ekitabo. Nyowe nimariirira nkozesa emikono kandi hati we atamu n'okuhandiika. Hati hika okwo obu mwatsiga ndigaho murugaho. Ogu ni ogu ni munywani wangye naamanya nimukimanya aba n'aboojo bangye. Hati abo abaana eki naabeetera yaaba ntakakira Albright nyowe eki naaye ninfa buri. Ishe nkasheba ku yaafiire akaba nankunda. Ba Robert mwiroke mugarukyeyo mushutame. Munonga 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 ekirikumara nyowe nikyo naateereireho omugongo abakazi bakaba nibatiirira kuruga ahari maawenkuru Yedesi kutaho maawe Kamatenesi kutaho Kabukaana kutaho Jane kutaho Mukabangye. Mbataaha buna mutsigazi aha abantu babiri, mutsigazi kandi tuba mpikire. Kwonka nkeegumisiriza, naayegumisiriza kandi Ruhanga yampeereza obwengye bw'okubabaasa. Mbwenu ekyo ninkibasiimira. Hati imwe eki ntaaha niinyenda imwe imwe hati Jane ogu nimumanya abantu boona obuzaariranwa tibumwine ebihagi. Kandi eki kyabaire nikimuteera ebihagi n'ente. Ahabw'okuba abo abaabo boona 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 nibatukiza kwonka nkababanza boona nambwenu bo nshaija boona boona boona. Ahabw'okubakunda kandi omu buzaare bukaba buri obw'emirundi ebiri. Hati ogwo mushaija ogwo waaba nooga ntatenkuru na ishento baanaamanya kandi baanaamanya ni baramu baanyu. Hati imwe Jane omurundi gw'okubanza akaba yaayenda kutunda kugaruka Bwera. Abo abakufuruka ngu nibagaruka omu baabo. Nitumiisha hati Jane waaza kutunda eitaka kugaruka Bwera noija kushangayo baaho abandi boona akaba arikunuuya. Naamukwata mpora naaraba hariya ku naaye ndi aho ekyo kyaraara. Ku naabaire ndi aho omutsigazi ati naanye ningyenda. Ka nshiibe omutsigazi byaba bita? Ka niyo mbaire nyine. Omutsigazi ku yaahikayo yaarireera. Hati naanye eija obu akaruuru ebi ebyahwaire, habaho abantu, omuntu akangambira ekigambo kwonka nkaba niinyenda kurwana amashaija mabi. Hati yaakingambira kwonka naamureeba, ku naaye naaza kumugarukamu naamanya ngu niimukiza ebintu bibiri. Eky'okubanza, ebintu buntu tata kumugamba bugambo omu iziina n'ekyo kikaba nikimara nambwenu we akaba ari ow'omu. Ekyakabiri, omu bintu ente ezikugyendesa amaguru n'abantu imwe abarikugyenda bugyenda akaba atakubaasa kunkwatamu. Hati manya nk'oku mugambire ekigambo ekyo naaza kuba yaamanya naamwetsize. Haza omu kasheeshe ku naabaire ku naakigambiire Kabwiza nti shi nti nkore ki nti naanye egi ensi naaza kurugamu hati yanteekyereza Kabwiza nambwenu naanye ku naabaire ndi aho naagira nti kanfurukye. Naateerera Begura yandondera eitaka na Stephen Kagyenzi ahansi omu buyanja hiika 40 aha nkaba nkiineho hiika 70 nti kanzitunde mbe ngurekire kugyenda n'ene. Kabwiza yangira ati hati omuntu noobaasa ota kuronda enkurakurana okaguma noogihunga noogitsigaho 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 niwe yantangire nambwenu nkaba niinyenda kugyenda. Yantanga naaguma aha mbwenu akantambira naagambira Mutsigazi yaaruga hariifo omu itongo yaajuumuka niwe antangire kwombeka yaayombekyera hariya Yedesi. Mutsigazi nikikusiimira. Nkashaba niwe yambandize. Twagaba turi hariya haihi nagambira nkashaba nti mutungarire bayombeka aha. Nkaba nayenda kwombeka hariya eitaka eryangye ndikye ebintu byona nimbikorera aha orubaju rumwe. Kwonka omutima gwangira ngu kuura naiwe ohikye hariya aha rubaju rw'aboojo muhikaane haza enju. N'oruyenje muruteme, buri muntu agume naareeba ow'ondiijo, ekyakubayo omundiijo akitamba. Nambwenu eki naabagambiire mukakinkorera, nimwebare. Nkashaba na mutsigazi. Ekyo ninkibasiimira. Hati imwe eki ntaaha niinyenda n'ekintu kimwe kubagambira mukuhurira. Eky'okubanza mwakyegambira aha nyowe ntakagambire nti batakampaire kazindaaro. Iwe waagira nk'ogamba bugamba, baamanya. Okitaho sho, abaabaire batakumumanya baamanya. Iwe nk'okugyenda bugyenda nk'oku otagambire, bagira ngu ori owangye kandi nikwo nikwo kiri. Wakyetegyereza? Nkashaba, nyowe omu magara gangye nkaba ninkunda kushomesa. Nikintegyeka munonga munonga munonga. Nkashaba ku yaayangira eishomero, naamureka yaatsyamuka yaagaruka aha. Kwonka nankunda. Turi hamwe. Mbwenu imwe eki nkubashaba n'ekintu kimwe. Mure, mutakanywa amaarwa. Nkashaba nimugimanya, hati imwe ababiri abaatsigara. Wakyetegyereza? Nangwa iwe okuruga omu ishomero nkaba ntakukyenda, tinkumanya oba okakoregana na Jane, ahabw'okuba mukakyenshereka nangwa niinyenda ngu nkibagambire aha, ahabw'okuba akaba ataine sente ezaabaire zimuburiire. Ijo naaza kukuhandiikisa kutaasya amahe. Wakyetegyereza? Hati ku naabaire endangamuntu yaabura nkatamu sente zangye nookimanya naabonabona. Aha nooba nookoraho ki iwe noomanya ngu oine ebitabo? Ente ka mutakwenda kuriisa buri izooba ngu n'okweshera? Hati ekikuba kikwemeize aho otakuza kuronda sente nari otakuza kukora ekindi nikiba kiri ki? Kandi ku otakuzigumamu, eitaka karikomire, karimu omukozi, ku otakukama buri kasheeshe, hati ekikuba kikutaire omuka munonga omurimo gw'okuba nookora niguuha? Hati mbwenu ekyo nikyo nkubagambira. Kandi nimukihurira kandi nimukinkunda tinyefuzibwe nkakugambira nti ogyende oshome. Hati nyetenga ebintu bishatu. Nka, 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 nkaba niinyenda ngu tugiremu abaserikare nangwa nka bashatu nari nka bana. Hati tutungiremu babiri. Mbaire niinyenda omushaho. Hati mbaire niinyenda ngu mukorere pooriisi. Naanye nimbashaba nobu baakuba abaana bangye nobu baakuba abaishiki, kutungamu dipaatimenti buri kantu ahi naaza kuremererwa mukagaba mwampikire. Nikyo naaniinyenda. Ebyatsigara mwireko mushutame nimbasiima. Jane ekirungi hati ogu we naamuhendera takiine haakuza. Ruhanga asiimwe. Jane ninkusiima ntakeebirwe. Neene hati ogu ni muramu wangye nk'oku yaanaakigamba. Ogu ni muramu wangye nk'oku yaanaakigamba. Simon ni munywani we munonga kandi n'omuramu. Niwe yaamunturiire kuba munywani wangye munonga ninkusiima aha omu maisho g'abantu. Ogwo omushaija, Bright, naashwera omwishiki wa naamanya. Nankunda munonga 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 munonga. Nambwenu eijo waihaho abantwereire enimi omu sente busente. Omu sente busente niwe yaabakirize. Naanye naahiirwa ku naamureebera ari omwana w'obwengye naamubanza ente kare. Mbwenu nikyo naamwetera aha omu maisho gaanyu. Jane ninkusiima. Nyowe nkakugambira ekintu kimwe, naahurira nti ebindi n'obu twakuba nk'oku abantu baba nibagaaniira nari kandi abantu abatuuraine nibabura ebi baagarirana. Kwonka nyowe kasita omuntu naanindeeba ngu naakuuma aha ente nari omu kasheeshe ku akwimuka areeba aha kigombe, ekyo nikiba nikiimara. Hati iwe ekyo nambwenu nikyo naakuremereireho munonga ahabw'eishe nkashaba n'ahu yaaryireho nkakora emirimo. Nambwenu baanaamanya baaba nibabimanya. Ee, baanaamanya baaba nibabimanya. Ente kugiiha aha nte 30, 40, 50 otariireho nangwa n'emwe bariireho aboojo baakura. Nka ntakatwaraga na ndimi ngu nangwa naagitunda nariiraho esente. Reeba aba bari aha nibandeeba. Ii, nka ntakubaasa kwiba munywani wangye yaarigireho. Mbwenu ninkusiimira okukuuma ente ezi abaana baihikire. Hati tinki, hati iwe tinkikufaho. Oba ziza mu mataka, oba ziza ahi zaaza, ninza kutongana naabo ahabw'okuba n'abashaija ni bagyenzi bangye nitwingana. Ekyo ninkikusiimira. Maaga ninkusiima. Aba Bwera, Rujongomwa ninkusiima na naayebare aha ba Mwarimu baayemerera aha mwa nimubareeba, nimwebare kutamu obwire mukarugayo mukaija aha buri obutsibe mukaija mukanyemereraho Kozia Rurindana yebare ee yebare hati iwe nkuteerera ku haba hariho ente ezikucwa ezi bakwiba noomanya omu haba harimu abakugyenda nyekiro ogye omubuuze oti baitu egi ati naagigura ati kashusha neejuga neereeba enyima ati yebuzire bura kandi obu yaagibindiraniire omu zindi kugitwara Bugabo. Hati oshoberwe, hati nkuteerera ngira nti oyemerera aha, aha, ahari aha, aha junction, tukwate ente z'abantu. Mbwenu ninkusiima naiwe okwija omu bugyenyi obu. George Dungu ogu ni tata-ente owaayemerera aha. Tata ku yaafiire yaamutsigira ekitabo, niwe yaatubaganisiize. Kandi ni munywani wangye, nikyo naamwetera atakubaasa butagamba. Yaaremirwe ataine maani. Nkamubanza ente. Nyowe ente zangye eziri omu ishwa omu naaza kuiteerateerana abantu tibakubaire nibankiza. Kwonka nibankiza aha kugira ngu niyo target yangye nikwo ndikuhurira omu mutima. Hati ku nkuha munywani wangye ente nanika mubyamo mpurira naaba gye. Hii kandi hati buri muntu taine eki arikubaasa. Enyingi naanye nkaabe ninzenda kwonka abantu tibakuziikiriza ngu zaakanye. Mbwenu nimbasiima nimwebare kunyegumisiririza nimwebare munonga munonga munonga. Frida Kabwiza tinakureeba haaha na Mary. Eki toimuka Kabwiza ka yaakutsindika ngu oije ontaahire obugyenyi kandi kooba maawe nto. Waaba ota? Banza oyemerere. Yemerera aha omu maisho g'abantu kandi. Aha, yebare waakora gye munonga. Mary ninkusiima. Frida Ntengi ninkusiima. Maaga ninkusiima. Mwena nimbasiima omu iziina rya Ruhanga kandi mukimanye ngu nimbakunda. Mbwenu mbumbatiire kambe niyo naatsyamukina. Okanshaba omwishiki ogu namukuhereza akaija owayebembeire Katerarime ni Miria ogu na George nagabwa ninkunda George nagabwa ninkunda Miria. Miria yagabwa nitushaba hamwe omukanisa ari munywani wangye niwe abaine ari aho oyimutsye mukareeba ni munywani wangye. Nyowe ninkunda omuntu ataine nte nobu ekuba egi egi nyowe kasita nyowe mureeba yaaba nagyenda nkareeba ebigambo bishatu ebi akungambira kandi nimba ninkimanya kumanya ngu naaza kuzigira nari takuza kuzigira. Kandi ku akuba ataziine, tinkumugambuura, kureka mureka nimba ntakimwibira bihama byangye. Ii, ku akuba atakwenda kwigira, ebi akugambiire nooba waamumanyire. Mbwenu ninkusiima Miria okuteera omuhanda okaija aha okashwera omwishiki wangye biri okankunda. George ninkusiima, Mbumbatiire ninkusiima. Nyowe tinyinemu kuraba nyima, kyona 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 tinkukimanya. Ee, nkakuha nyine omutima ogu, nyine omutima gumwe. Ogu omwishiki wamutwara nkamwiha aha, ebyo tinkuza kubigamba gavumenti eri aha, kwonka nkamukuhereza kandi na hati noza kugyenda nawe tinkwenda kukuteganisa. Okatujugira ente. Nangwa nketomboitamu ogu n'omusiimuki kwonka nyowe nkamugira nti ninjugisa yanjugira kwonka akashereka ente munonga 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 yaimaraho. Kwonka abu naabaire nyine, maisha imwe omu ente, kushangaho ente 60 okashangamu akanimi kato k'ekimasha kandi neejuga neeronda ezindi hati otarikukimanya. Hati obwo aho nkaba ntakukireeba. Kwonka ekya kabiri ku waabaire nooshwerera, nyowe tinyine nyankore, nyine enjungu. Kandi nizo naabaire niinyenda kuza kwita enyankore nkaba niinyenda enjungu. Kwonka ku waagizire oti nyine enjungu nka 20 ninkitandika, naamanya ngu kw'okutwara omwishiki wangye ogu, Kandi naakujugisa ente 12 ezi naakujugiise, nimba nimba naakutema amaguru. Naazireka naajugisa enyankore ahabw'okugira ngu nkaba ninkukunda. Nambwenu enyankore nkaziiha aha, nkaitaho aha, enjungu nooreeba oku erikuba ehumire neeteera emikono, zayenda kuzicumita aha kuziihaho naazitwara naipankiza okwo akamomwa. Kamomwa ni nkahe? Ee, kamomwa ogwo nimusiima ni munywani wangye munonga, niyo zitaaha. Mbwenu okankora gye. Nyowe omuntu otakwehindikiriza muntu kumuraba enyima okaraba aha okaza kubuuza aa nterera esimu direct okingambire kandi tihariho ekyokubaasa kugamba ekitakagambwaga haa nyowe tinkureeba ahabw'enki noba otangambiire mbwenu omwishiki ogu namukukwatsa n'owaawe omwojo ogu n'owangye nayongyerwaho nituza kuriirirana n'omwishiki noza kumutwara takuza kuraara aha shana abo abatukyerereza bukyerereza abakuba bari aha noza kumutwara nokora eki orikwenda nyenkyakare nanye ninza kwija nimushagarira. N'abandi bagyenzi bangye abarankurate. Tinkwenda kukuteganisa. Ee, Ruhanga asiimwe. Beitu hati bwo, nyowe tinyine bingi ebi nkuza kusiima. Nibyo ebyo, nimwebare mwankomberera munonga, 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 munonga. Rihinda, Rihinda, yemereraho. Okutamu obwire bwawe, bwawe, bwawe. Omuntu kuvuga motoka, akagiiha, akagiiha Kiyonga atainemu ondiijo muntu, akaija akahika aha akataaha obugyenyi. Seezi, naakusiima. Beitu shi omwana hati yaija, timbigamba? Ee, aha, hati abo n'aboojo, naanye tinkuza kubacuza, mweshweze naamureeba aho. Mwebare kwija mukantaahira obugyenyi. Nambwenu mbaire ninteereire Rwojo tiyaija, Musinguzi tiyaija, kwonka mwakora gye. Mwebare kwija mukantaahira obugyenyi. Mwebare munonga munonga mwakora gye munonga mwampeereza amaani. Mbwenu ebigambo ebi nibi, hati iwe ekinkusiimira ogu ni munywani wa Ntengye munonga, Ntengye Fred. Omukureeba aho n'omugaiga. Kwonka atakubyoreka. Omuntu okukurira forest Kiyonga yoona district nogira ngu nomuntu mukye ija okaija aha nakuhereza ente enyina mpuga atashobya nkagitamu akabaho tokagitwaire eri haha noza kugitwara tokuza kugitsigaho ngu niho naruga omu bugyenyi nyowe oku nkuba nagambire ekintu nimba nakigamba mbwenu nimbasiima banywani bangye kandi ekinku expectinga ekinkuhurira munonga omu maani gangye nyowe tinkumara kwiba mugyenzi wangye nambwenu aha naza kusinga akaruuru kukagarukamu twena tukaba tuturaniire. Abamwe bakaba bapangisa baiha nk'oku baija ngu baije bateere akaruuru. Hati ohurira nibabuuza ngu ou tugiye kuheereza akaruuru shi ninde? Mbwenu iwe omuntu ou otakumanya omuheereze akaruuru? Kubuuzabuuza ngu n'oha? Ee. Kwonka hati ekyo eki naabasingiise kyona, ii bakaba bari Abanyarwanda. Hati ekyo Sam, naakusiima omu mazima, yebare munonga, yebare munonga. Kwonka ngire aha abantu abangye abantaahaho, Amosi Rwiteega. Kishaija ogu Robert Kagame mboine nyowe abantu tinkubaasa kushoroora tinkubaasa ekyo tinkikora omu magara gangye. Ekyakabiri hati aha buriijo eki naaba nimbagambira kuza kusinga hati ku byanshobeire Samuel yaaruga kukwata ekishushani ekyangye kwonka omu kasheeshe turi omuraare. Hati aba boona bateerateerana buri muntu nooyenda haba hariho okwegambaho. Hati ku nshoberwa aha by'okukora byona byanshobereire hati ngira nti eki nyineyo kamwe aku naanyebiikiire. Pasita Kadihira ninkusiima. Boona bateera nda aha Rwebishangi akaruru akakuhwereereka turi omuraare mbabuuza nti kuruga aha muntu owa bodaboda aimutsye omukono abagwimutsya kuta aha w'amate kuta aha mushuubuzi w'ente kuta aha mushaho nti omuntu orikwimutsya omukono nambanja siringi kikumi yaagwimutsya aha nambanja ngu ikagumayo nti akaruru mutakampa kabura akaruru naarabaho. Nambwenu hati niinyenda kurekura. Burekura gye tinkuza kufa amafeera. Nyowe takuza kwija omuntu akanyetsimbaho ngu yaakusinga nkataaha mukareeba nintaaha. Niinyenda kugarugaho burugeho hati. Ii, akintegyekyireho nikamara. Mbwenu naabasiima nimwebare, Mukama abiheereze omugisha abantu abaatamu obwire bwanyu. Nimwebare munonga, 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 munonga. Moses ninkusiima. Nibyo ebyo ebigambo byangye nibyo ebyo Mukama abampeere omugisha. Reka mbaikirize mutaahe. Byona nakushemererwa. Babateere akeshongoro kabashendekyereze. Fred. Twasiima Ruhanga munonga owatuheereza omugisha ogu gw'okugumisiriza. Mwebare kugumisiriza. Ako n'akamanyiso ka rukundo, okukunda ti aha bwasi. Abamwe nibaruga hare, kwonka mwagumisiriza, Ruhanga abiheereze omugisha. Mbwenu murekye tushabe. Twagabwa tutandikire. Munsaasire okubakyerereza kakye. Abakazi nimumanya nibaiha ahari karubusha nibatongana Mangureti yanyebire. Nimbaasa obutamusiima agira ati tiwansiima Mangureti. Maawe. Mwana waitu ninkusiima okutamu obwire bwona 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 okaija. Ogwo iba arugire kufa. Rwa Bujumbure. Mangureti niwe arikumukurata bari aho bombi. Ateiremu omuhanda yaruga Kiyonga. Yaija yaahika aha ngu ayemerere aha rubaju rw'omurumuna. Mbwenu mwana waitu ninkusiima, Mangureti ninkusiima, Maaga ninkusiima okuruga Kyarusheesha. Nimwebare munonga mwakora gye. Ou ntaagambaho omukazi wa Mwesigye. Oine enkufiira aha mutwe agiiheho, shana waaba ori Omusiraamu. Ekyakabiri nituza kuhumagiza ku waaba oine enshoni noogitiina, twaza kuhumagiza tibakugireeba. Reka tushabe. Taata omu iziina ryawe Mukama waitu Yesu, twatandika obugyenyi obu twabukwanjurira ngu obubemu haza waabubamu. Waatuheereza ensya nungi, waatuheereza eizooba rirungi, waatuheereza abagambi barungi n'ebigambo birungi, waatuheereza enteekateeka nungi. Nyakusiima osiimwe ahabw'abateekateekirwe kwebembera obugyenyi obu, bakabwebembera bakunzire, batarikweshaanya. Ruhanga waitu obiheereze omugisha. Okwihirira omu kwehayo kwabo, abatairemu sente, abatairemu obuhabuzi, abatairemu amaani, Ruhanga waitu omurungi, oheereze abakozi b'emirimo mirungi, oheereze omugisha Mukama. Taata yebembera obugyenyi obu, omwiru wa Mbumbatiire na tiimu ye, n'omukazi waabo, obeebembere gye obatware gye, nyencakare obiheereze ensya nungi n'obugyenyi burungi, oiheho akisidenti, oiheho enkuru mbi, oiheho enteekateeka y'omwirima, ecumire kunywa eshagama etaine rubanja. Omu iziina rya Mukama waitu Yesu Kristo owa Nazareesi, nintuma ekigambo kyawe kibeebembere. Zaaburi 107 omushororongo gwa 20. Ekigambo kyawe nikigira ngu nooyohereza ekigambo kitamba. Taata, omu iziina rya Mukama waitu Yesu, Isaaya, Zaaburi 35. Ekigambo kyawe nikigira ngu ku turaaze kushushana engyendo zaitu tuzikwegyekyerere, oziheereze omugisha. Taata, omu iziina ryawe nitukwegyekyerera orugyendo oru. Ba niiwe waateekateeka. Ba niiwe waacuma, ba niiwe waareeberera, ba niiwe waahabura, ba niiwe waarinda, okuhitsya obu oraahendere. Ekitiinisa kihaabwe Isheboona. Rinda eka egi, abakaikuru baitu, abaana baitu, amatungo gaitu, ekyanga kyona, n'abataahi ba Tahabwazi, beheereze omugisha omu iziina ryawe. Twaza kutaanisa emibiri yaitu, kwonka omu mwoyo tugume hamwe. Okukunda kwawe kugume naitwe. Iwe Yesu Kristo Mukama waitu. Embabazi, okukunda kwa Ruhanga Isheboona, okwatanisa kwe n'Omwoyo Orikwera bigume naitwe twena n'abaishemwe boona ebiro n'ebiro. Amiina. Mukama agume naimwe kandi abahe omugisha. Selector Music kanshabe emotoka eije yakire omwishiki ogu. Ow'emotoka atuyambe aije yakire omwishiki ogu. Omukayatawasi Robert n'omukazi we basiima Ruhanga. Tushemereirwe twine okwesiima ahabw'erizooba erirungi munonga. Omukayatawasi Robert n'omukazi we basiima Ruhanga. Amuteire Melanie reka mugambireho n'owatawasi Robert hamwe na Jenny. Ogwo n'omukina nimwine ebiraro mwihwa w'abayombo abashura kwensi akitse embabazi obu nakura bansinga enyana y'ente. Iwe abazaire bawe bashemereirwe. Baine okwesiima Bashekuru Melanie yatibukirwa obwo akatwarwa bambe nitumwijuka Bitemba na Furedi Nshinja na Tandeka Samuel na Musasi Kamuhanda na Furedi Baine okwesiima abo Melanie ngu Ruhanga w'embaasa mazima nkumbekyere Banyinenkuru nabo nibasiima Kabagana Mongoleti na Edesi Frida na Rongo na Kamadenesi hamwe na Frida nabo bamwebaza. Iwe abazaire bawe bashemereirwe. Baine okwesiima ahabw'abemeroni. Bashentubona enyina nibakusiima Nomanya Ronald Mwabazeyo na Sani David Tumukana abaho Abati Asimwe na Sani Simon Muhere Furedi Kadodo hamwe na Kambaho Erizoba mazima wabagambira Kazi nabo bashemereirwe Yamuhakira Scovia Erizo mazima wabashemeza. Abazaire bawe bashemereirwe. Baine okwesiima ahabw'abemeroni.